Church of God Mondoli narkep ke parlo Hamren Circle Nimarli amai keseng pen kechengsi amai Larsing Church of God along ke padopon along Reverend Tilson rong pipen si mai ingpupon. Church of God Karbenglong District ke parlo circle ke thom ke thak tapat daldoli lapen Hamren along Hamren Circle Nimarli amai sengdet pen phaikuni ni phai great troxy kechengsi Nimarli amai Larsing Church of God along arnisi abaha mai pado. Ada porphai kepen girja ke dolong Hamren Circle Nimarli amai phi sangpi silibon teron pi pen mai chepahim phuponsi kong chunbang sangpi drill kropi pen jai mek doan parjupon la sopi Church of God Hamren pastor in charge Reverend Tilson rong piar deng pen hastro ang deng lang ponsi arnama hirjume chohangsi Hamren Circle Nimarli amai ingpu Hamren Circle Nimarli amai long Church of God Hamren Larsing Thepai langso umru along Jordan rong theang phongjangre tharmit langso thongja derar lok lapen nok tirang henlo Maike padolong Reverend Tilson rong pi lapen Evangelist Martin teron pensi Christian Nimarli atum labangso appear thelong kerengdun arnam lampen kerengdun thekji aphan than paklarpon Kopuson si kengkam chejor pen do thakloma lale chilang pamino Kiluat tumason kali bonta kire set Nimarli atum ason le do thaknon Ephesus angding pipho angding sukre pho langponsi than pajermi pon labangso mailong pastor in charge Reverend Tilson rongpi mondoli kesa atum pen mondoli timpen sarphi sarphu riso nimso atum chitodunsi mai RDP dut tangte Church of God Hamren Circle Nimarli amai phi sangpi silibon teron pi lapen kongchun bang sangpi thrill kopi pen lamthe arju iksina Larsing Arnam and itum Church of God amondoli ladak Larsing Arnam along pini Hamren Circle arlo kedo Nimarli atum kechengsi men department amai kang pupon ladak Larsing amondoli along si pining pupon lo lasi kachetong ke ladak mondoli nerkep tharmit langso lapen rong theang thongja lapen Hamren lapen umru chet laan mondoli chetong ponlo lapen ladak arnam alam kevan lake tum chakri pastor Reverend Tirong pi pensi arnam alam tan dakwan ponlo lapen misen pensi ladak program bi ponlong lo iro pila apini lake Hamren Circle Nimarli tom mai kipom arni lo Larsing amondoli lo si paman ponlo amondoli afais tame ong edat lang mondoli narkep si anchot si depon lang peningan ningkan anke kasi nitu mapini chithek pon long lo edak sarko mondoli narkep pen ke bang tame ong dong pen Nimarli tum sarmar sarpema general kado kabis me ong dong pen nang chitong bun pen aja usia anam phan tame akiro pila Hamren pen Daniel hi Karbiang long live